Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bid'illah wa bisyafati wasilna wa basil mawasilana wa bi jami'i hajatina ila hadrati ruhi habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Semaila hadrati jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wal ulama'il amilin wa jami'i malaikatil muqarrabin. Semaila khususan syuhdanil awliya Sayyidina Syaikhul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu wa ila hadrati Syekhina Al-Alim billah Syekh Muhammad Shalih Muhyiddin Al-Amin Syekh Abdul Halim Muhyiddin Al-Amin Syekh Muhammad Shalih Syekh Hasan Munadi Syekh Maulana Syekh Shalih Ibn Marwan Syekh Abdul Salam bin Abdul Rahman wa jami'i masyayikhina salasil al-tariqah wa nasadati al-uliyah wa ila hadrati jami'i masyayikhina salasil al-tariqah wa nasadati وإلى حضرة جميع مشايخنا سلاسل الطريقة والتربية والنسبية وإلى حضرة جميع مشايخنا سلاسل الطريقة والنسبية خالدية العالية ثم إلى حضرة شيخنا القطب الرباني الشيخ الحسن الشاذلي وتسام الله بسيرة وإلى حضرة الشيخ بهاء الدين النسبي وإلى حضرة الإمام نواب رحمه وبركاته ورضوانه عليه ثم إلى حضرة المعلم هذا الكتاب نصائح الإنسان شيخ الدين أحمد بن حجر العسقلاني والشيخ محمد نووي بن عمر الجابر ثم إلى حضرة شعب الولاية في هذه القرية حسن الواسطي وجميع العلماء في هذه القرية حسن إلى حضرة بهجر القسم وبرحمة شيخ الذي عبد الرحمن شيخ مشكور شيخ عبد الرحمن شيخ إبراهيم شيخ عبد الكريم بن شيخ أحمد خالد السنفس أن الله يغفر ويرحمهم ويبيد درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة بحق وسره نور الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى به ونفع به وبعلومه ومدنا بأسراره وأعد علينا ببركته آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu utawi pitutur kang nomor 5 iku an aliin saking sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Inna min na'imid dunya yakfikal islam ni'matan. Inna satamani iku min na'imid dunya setengah saking nikmati dunya yakfi nyukupi kain siro apa al-islamu islam apane nikmatan kenikmatane. Fa inna a'dhama ni'amillah mongko satemene luwih agunge pira-pira nikmate Allah lil 'abdi maring kawula iku ikhrajuhu oleh ngetokake Allah lalu maring man minal adami sangking ora ono ilal wujudi tumeka maring wujud utawa ono wa ikhrajuhu lan oleh ngetokake sapa Allah min mati saking pira-pira wetenge sifat min matil kufri saking pira-pira wetenge sifat kufur ila nuril islami tumeka maring nure Islam. Wa inna lam satamne iku minal syughli setengah saking ketumpul kerjaan
yakfi nyukupi ka ing sira apa ta'atul ta'at apane syughlan kerjaane utawa kesibukane. Fa ta'atullah mongko utawi ta'at ing Allah ta'ala alimul sapa Allah iku a'dhamul asyghari luwih agunge pira-pira kerajaan. Wa inna minal ibarati lan satemene iku setengah saking pitutur ayil ayati tegese pitutur yakfi nyukupi ka ing sira apa al-mautu mati apane ibrotan pituture petunjuk yang paling baik yaitu tiada lain kecuali kematian. Fa inna mauta maqasa temene mati iku akbarul mawa'idi luwih gedene pitutur linasi kedue manungsa. Maka makolah atau petunjuk atau pitutur atau kata mutiara indah yang kelima dari sahabat Ali radhiyallahu anhu, beliau mengatakan inna min na'imid dunya yakfika al-islamu ni'matan wa inna min asyurri yakfika al-ta'ah syurlan wa inna min al-ibrati yakfika al-maut ibratan. Jadi sesungguhnya sebagian nikmat dunia yang memberi kecukupan kepadamu adalah nikmat Islam, dan sesungguhnya sebagian kesibukan yang cukup bagimu adalah ketaatan, serta sesungguhnya sebagian nasihat yang memberi kecukupan bagimu adalah kematian. Yang pertama tadi dikatakan nikmat dunia yang memberi kecukupan kepada kita semua tiada lain kecuali nikmatul iman, nikmatul Islam. Mun niku boten enten sing bandingi sanesipun. Nah sampean tasih Joko mungkin mengatakan nikmati wong urip sendiri mergone durung lakoni. Nek wis lakoni wis padha wae. Nikmati wis mung iku-iku tok. Tur ya sesaat kok nikmat terus itu ya tidak mungkin. Dunia itu fana, dunia itu sejatinya rusak, tiada yang abadi. Yang abadi hanya cinta kita kepada Allah, itu yang benar-benar mencintai. Dalam praktek kenyataan cinta kita kepada dunia itu mengalahkan cinta kita kepada Allah. Cinta kita kepada anak istri mengalahkan cinta kita kepada Allah. Cinta kita kepada pekerjaan terkadang juga mengalahkan cinta kita kepada Allah. Maka dari itu tiada kenikmatan yang lebih utama kecuali nikmatul iman, nikmatul Islam. Makanya dalam doa saya selalu berdoa dan mendoakan apa? Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan kenikmatan iman lan Islam, tetapipun iman lan Islam niku yo memang kenikmatan dunia itu
sesaat. Wes sampean makan, sampean minum, itu nikmati itu sekedar di lisan tok, ning ilat tok. Mergo ilat itu sing ana indra perasa. Kan ngoten. Sing rasake asin, manis, legi kan ilat. Nikmati makan itu jadi lidah itu tiada lain. Baru cuma merasakan kenyang aja sudah cukup. Kekuatan dohir tubuh cuma merasakan kekuatan saja, tiada terkecuali. Yang merasakan kenikmatan makanan itu sejatinya lidah. Makanya sebaik-baik kenikmatan makan itu ketika kita sedang lapar. Nak lapar itu enak kabeh mangan apa wae. Itu yang pertama tadi. Yang kedua, wa inna minasyurli yakfika ta'am syurlan. Dan sesungguhnya sebagian kesibukan yang cukup bagimu adalah ketaatan. Itu sebaik-baiknya kesibukan. Coba kita renungkan, kita kembali flashback ke dalam diri kita sendiri. Seharian tadi itu yang kita kerjakan, yang kita jalani, lebih banyak ketaatan kita kepada Allah ataupun kesibukan yang lain. Itu masalah kesibukan. Setidaknya dalam waktu puasa bulan Ramadan ini sudah jadi kesibukan, paling tidak sudah mengurangi maksiat. Kita melihat HP, soalnya maksiat itu sponsorin apa sing utuh-utuh itu kurang seru, yurapayu. Akhirnya sing banyak yang sing patah itu ya wis dadi maksiat. Nasihat yang berlipat. Maka dari itu kesibukan yang paling baik tiada lain kecuali ketaatan kita kepada Allah. Maka dari itu kenapa kita dituntun untuk mengaji diri supaya kita mawas diri. Mengapa kita dituntun oleh seorang mursyid Torikoh khususnya sebagai seorang murid, supaya setiap waktu, setiap saat, setiap detik nafas kita selalu hudur, nafas kita keluar masuknya selalu dibarengi dengan amal ketaatan, dibarengi dengan berlatih zikrullah, ingat kepada Allah, dilatih zikir supaya apa? Supaya zikir itu bisa meresap. Kalau zikir itu sudah meresap, mendarah, mendaging, ya secara otomatis terkoneksi. Kita kemanapun lupa sedikit, maka akan kembali lagi kepada Allah. Fakiru ilallah. Yaitu amal ketaatan yang kesibukan yang sebaik-baiknya kesibukan. Terus yang ketiga, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah dawuh, wa inna minal ibrati yakfika al-maut ibratan. Serta sesungguhnya sebagian nasihat yang memberi kecukupan bagimu adalah kematian. Seseorang itu kalau sering banyak mengingat kematian, kita kembalikan ke diri kita. Mau berbuat yang tidak baik atau mungkin beramal yang tidak baik, pasti kalau ingat mati juga jadi kan gitu. Bila mati
pernah tadabbur, kita nggak pernah kita nggak pernah mengkoreksi diri, kita nggak pernah menjadikan kematian sebagai ibrah, sebagai peringatan. Kita tidak pernah mengingat-ingat akan kematian, maka yang banyak kita itu selalu merasa hidup terus, sing nom ya rumangsa nom terus. Sampeyan bayangake, sampeyan wingi wis umur pira, kula masa sing kula iki wis nom terus, ora ngerti omeh kepala empat. Tidak terasa waktu sudah terbuang sia-sia, tidak terasa waktu terbuang percuma. Beda kalau kita itu sering menengok kematian. Maka dulu itu banyak seorang mursyid itu mengajak muridnya ziarah kubur. Supaya apa? Supaya ingat kepada diri kita sendiri. Kalau batas kehidupan kita tiada lain kecuali kematian. Dan sekarang banyak guru mengajar dan mengajak murid berkuburan, ben sorok kosongan. Wah itu kata saya ngoten niku. Bukan kok diajarkan supaya kita lebih muraqabah, kita lebih dekat lagi kepada Allah melalui perantara tadabbur dengan kematian, malah diajarkan melihat pocongan. Ora wis bareng tahlilan bareng, zikir bareng, kuwi muraqabah. Aneh kan? Kalau memang makomnya sudah mukasyafah tersingkatnya takbir hijab, tiada terkecuali udah pasti bisa melihat. Jangankan pocongan itu masih makhluk gaib. Itu jin demit sing kelase manusia itu kelas rendah. Pocong demit tuyul lan apa niku gendruwo lambat kelasnya apa lho. Niku apa kunti lanang. Niku kelasnya setan, cara ibaratnya manusia itu kelasnya yang paling rendah. Itu jin, bukan sejatinya yang di alam arwah. Karena alam kubur itu di antara alam mulki dan alam akhirat. Makanya mereka bisa melihat surga dan neraka. Besok arahnya ke surga atau ke neraka. Dan mereka juga bisa melihat anak cucunya yang masih berada di alam dunia. Itu bisa dipahami ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisah utawi pitutur kang nomor 6 iku an Abdillah bin Mas'ud saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kam min mustadrajin bin ni'mah alaihi. Kam iku pirang-pirang min mustadrajin wong kang den akeh wong sing diluru istidraj ay makhudin tegese wong kang den tatrapi qolilan harisite binermati kelawan nikmat biksariha kelawan ngakeh-akeh nikmat alaihi atase mustadraj wa kam min maftunin lan iku pirang-pirang utawi wong kang den cuba ai muntahanen tegese den cuba bil balai kelawan bala bisana kelawan
den alam manungsa. Akeh wong iku dicukup apa dilam manungsa rumangsane iku dene gagah hebat sangat padahal ora ngerti iku istighfar dilulu kali Gusti Allah. Aibi kasrati sana inasi tegese lawan akeh pengalame manungsa alai ngatasi man wa kam min magrurin lan iku pirang-pirang utawi wong kang den tuju ai mutmain dan tegese wong kang tenang apa kalbu atine magrur fitunya ing dalem dunya wa wafilan lan wong kang lali anil akhirati sangking akhirat bisa lawan den tutupi ai bisa terilahi tegese lawan oleh nutupi Allah koyo gadu ing cacat ing magrur iku makalah yang keenam dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata ini mustadrakun bil ni'mah wa kami ma'un insani alaih wa kami ma'un insani alaih maka kita kenikmatan dari ibu maja tertipu dan ditutupinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata dibalik nikmatan wakil waktu masane kita lihat di seluruh kita banyak orang mengatakan rezekinya berkah manfaat kurang yang ada dong ngomong di sini gara-gara orang yang tersambut gawe itu usaha rezeki saudara untuk pada dulu mesin bukan dan sudah pasti kita sebagai untuk urusan ampun untuk urusan pendekatan diri pada Allah yang dalam pernyataan urusan ini itu setiap tiga rezeki gampang. Coba kali orang yang semacam ini kira-kira jajal bersama ngaji orang ngerti waktu rumangsane rizkine wis enak rumangsane kehidupannya sudah ada tidak tahunya kalau itu kenikmatan Allah pada hakikatnya istidraj di ulu bawah masih diberi kekuatan bisa juga ngaji makros dono tank pijet bisa itu istidraj. Hati-hati masalah hati-hati dan hati-hati apa sampai semua itu akan kewajiban kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu bukan ide penjelasan atau semata masalah bisa membedakan mana yang istidraj paling di sing tiru di sing boten tiru. Nah itu dari sangat dipahami. Sudah banyak juga wong itu hatinya disibukkan oleh urusan dunia, padahal sejatinya bukan hatinya yang sibuk, hakikatnya memang hatinya mati. Karena apa? Otaknya sudah disibukkan urusan dunia. Terus apapun bentuknya, boleh itu pekerjaan, entah itu apapun, nih langsung disuruh kerja. Maka kerja itu diperintah kalian mesti Allah. Itu. Maka dari itu akhirnya apa? Memang hatinya ditutupi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu benar-benar harus dihati-hati.
Bismillahirrahmanirrahim. Sudah jelas tadi ya yang dikatakan oleh mutiara kata yang dikatakan oleh Sayyidina Abdillah bin Mas'ud. Yang pertama tadi, banyak orang yang diberi kenikmatan, padahal itu semua fitnah dunia, fitnah dunia, dan itu bisa jadi istidraj, cuma dilulu. Dan yang kedua tadi, sering manusia itu sering difitnah dengan apa? Dengan puji. Dianggap orang itu hebat, dianggap orang itu lebih daripada yang lain, padahal semuanya itu juga cuma istidraj atau dilulu. Dilulu bahasa Indonesia ini apa? Dilulu. Simbol pemilik kamus. Dan yang ketiga tadi, banyak orang yang tertipu dengan ditutup aibnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hatinya ditutupi dengan kesibukan-kesibukan dunia ataupun yang lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sabi'atu, utawi ditutup kang nomor itu iku an Dawud sangking Nabi wa Dawud, an Nabi kang dadi Nabi alaihi salam. Qala nandika sapa Nabi wa Dawud, urfiya fi zabur hakun 'alal 'aqil Allah yashtagila illa bi salasin. Ukiya dan wahyu ake fi zaburi ing dalam kitab Zabur, wa huwa utawi Zabur iku kitabun kitab unsilakan den turunake apa kitab alaihi ing atase Nabi wa Dawud. Iku hakun dokter alal akil ing atase wong kang duweni akal. Panggune wong sing duweni akal. Nek wis sudah mikir berarti mboten ada akal. Ayo wajibun tegese iku wajib alih atase akil. Allah yastagilla utawi yen ora ketungkul sapa akil, ora sibuk sapa wong illa bisa lasin kejaba kelawan telu minal kisolen saking pira-pira perkara. Tazawwudu lil mi'ad. Tazawwudu suci sijine iku lurusan lil mi'adi krana nggon bali. Nggon baline wonten kan tiada lain kecuali besok kematian kita itu sebenar-benarnya nggon baline wonten kan. Ayat akhirat itu tegese krono akhirat diadai akali kelawan lakoni piro-piro amal as-solihati kang bagus wal mu'natun lan unggas lil ma'asi wal mu'natun lan ongkos lil ma'asi krono nggon urip ayya muntakase jumenengi bi amri kifayati kelawan perkara kecukupane akil wasoni lan reksa perkara wa fi ibaratin iku ing dalem ibarat wa maramatun lan bagusake lil ma'asi maring penguripan bifatil ini kelawan fathaimin waro ilan ro wa tasdidil ini lan tasdidil min ai islahu tegese bagusake penguripan wa talabul ladzati lan ruhu enak bihalalin kelawan panganan kang halal fa inna kasba
wajib. Wis pancen diperintah kali Gusti Allah. Mau sampean gayane zuhud di dunia, genting di dunia, akhirnya bukan boleh pakan. Di sini wong nganggur sak senenge dhewe. Dan sampean pun duwe keyakinan mantep berkat yo kados makhluk Gusti Allah manut apa sanese monggo. Enak boten bisa orang dikete kesulone. Gue bingung karepe dhewe niku ya malah kalau kados keterangan kalau iki kados keterangan kalau iki kan makalah ingkang nomor 7 mutiara kata untaian kata yang nomor 7 dari Nabi Dawud alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam kitab Zabur, "Uhiya fi Zabur hakul aqil alla yastahila illa bi salasin." Bahwa orang yang berakal hendaklah tidak menyibukkan diri kecuali dengan 3 perkara. Wong iku nek duweni akal paling boten sibuke iku betul perkara 3 ini. Yang pertama nopo tazawwudun lil ma'ad, sediakanlah amal soleh untuk kehidupan, untuk bekal akhirat. Yang kedua wa mu'natun lil ma'asyi, sediakanlah perbekalan untuk kehidupan dunia. Berarti kita diwajibkan untuk berusaha, bekerja. Aja tiru-tiru sing wong gede makom tajrid iso jempale menan sampean. Sing gede makom tajrid panci rezekine pun ditanggung Gusti Allah dengan keyakinan penuh. Zamanipun sahabat yang wonten kados Sayyidina Abi Hurairah niku termasuk wong sing gede makom tajrid. Yang mempunyai makom tajrid kehidupannya memang selalu di masjid, kehidupannya memang selalu untuk beribadah kepada Allah, tiada lain. Pagi paling tidak orang yang punya makom tajrid ini yang dikatakan baca subuh wiridan sampai jam 8, istirahat bentar langsung sholat duha sampai jam 11, istirahat sebentar zuhur sholat lagi, zikir lagi sampai asar paling enggak setelah asar sholat wiridan lagi, berzikir lagi, bermunajat. Selalu kehidupannya memang seperti itu, tiada lain kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah. Itu yang makom tajrid. Urusan rezeki mereka memang sudah hakul yakin bahwa rezekinya memang sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lagi pula orang semacam ini sampai seumpama selama 7 hari 3 hari belum makan, ya tidak merasa susah. Kita setiap hari makan, kadang cuma gara-gara di kantong nggak ada uangnya iseh, duitnya iseh, itu kadang bingung. Padahal uangnya masih, padahal bisa makan. Ini gaya nih, pengen ini orang tajrid. Yo ngaku kalau dengan kasar, tetap berusaha, tetap kerja, tetap kona'ah, nerimo apa yang sudah menjadi kode dari Gusti Allah. Nah itu kan kona'ah, wala aku ngaji terus hari wangi yang berewat aduh terus gini pantem waduh yang ngaji
akhirnya nonton. Akhirnya urusan dunia dikaitkan dengan urusan pendekatan diri kita kepada Allah. Itu termasuk orang yang tidak mempunyai akal. Dan yang ketiga tadi, walaqul ladzati bi halalin, carilah kenikmatan dengan cara yang halal apapun itu, karena berusaha secara halal itu hukumnya wajib. Maka dari itu jangan sampai kita semua menjadi beban bagi orang lain karena sifat kita yang kaslan, aras-aras, males, itu bisa dipahami ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saminatu utawi pitutur kang kaping 8. Untayan kata yang nomor 8. An Abi Hurairah, saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah niku wasmuhu utawi asmane Abi Hurairah iku Abdurrahman bin Syahrin. Itu nama aslinya Abi Hurairah. Ini diarani bapaknya kucing. Mergo Abi Hurairah itu senengane kucing. Ngasih sampai pakaiannya itu wah kantongnya gede-gede, gimana kucing. Itu Abi Hurairah. Anahu satamane Abi Hurairah iku qala dawu sapa Abi Hurairah. Qala dawu sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang utawi perkara telu iku munjiyatun nyelametake. Ai mukhlisatun tegese nyelametake isohibiha maring wong kang duweni perkara telu minal adabi saking siksa. Ada 3 perkara yang bisa menyelamatkan seseorang yang mempunyai 3 perkara itu dari siksa atau dari azab. Wasalasu utawi perkara telu iku muhlikatun rusak ai mufi'atun tegese niyo'ake lifa'ili amaring wong kang lakoni telu fil halaki ing dalam kerusakan. Wasalasu utawi telung perkara iku darajatun pira-pira pangkat tawi pangkat ing akhirat. Mana silu tegese pira-pira pangkat fil akhirat ing dalam akhirat. Wasalah sunutawi turu perkara iku kafaratun ngelabur lidunubi maring pira-pira dosa lidunubi amiliha maring pira-pira dosa wong kang nglakoni telung perkara. Amma munjiyatun anapun utawi telung perkara fa khasyatullahi telung perkara sing nyelametake niku napa fakhasyatullahi mongko iku wedi ing Allah fisili ing dalam samar wa alaniyatin lan ngedeng di dalam tingkah dalam ketika kita sendiri ataupun ketika kita bersama orang lain kita selalu merasa takut kepada Allah. Coba kalau kita tidak merasa takut kepada Allah,
asiru dihinake apa asiru lafal asiri li anna taqwa rasa temen taqwa Allah fi ing dalam siri iku a'la darajatan luwih luhur apane darajatan derajat. Kenapa ketika samar, ketika rahasia, ketika sendirian merasa takut kepada Allah itu didahulukan? Karena memang siri itu merupakan takut kepada Allah ketika sendiri itu merupakan derajat yang lebih utama. Kalau sampean itu khusyuk nak ngakeh itu wis biasa. Mergo apa? Ben rumangsane dianggap apik. Biar orang lain melihat kita orang yang paling baik. Coba kita waktu sendiri surano wong liya wong roheh. Beda kalau kita merasa takut kepada Allah. Memang tiada orang yang melihat kita, akan tetapi Allahu ma'i, Allahu naburi, Allahu naburi. Allah selalu melihat kita. Itu. Makanya derajat yang paling tinggi ketakwaan kita kepada Allah tiada lain ketika kita sedang sendirian dalam arti apa? Sewaktu kita melakukan ibadah secara diam-diam. Dalam ilmu tauhid, ilmu tasawuf, kitab 11 kitab hikam menjelaskan umur itu menyelam diri, menghilangkan diri, mengumpat-ngumpetake ibadahi supaya tiada orang lain yang tahu kecuali diri kita kepada Allah. Karena inna Allaha Gusti Allah itu yang dulu melihat hati kita dan melihat niat kita, bukan melihat jasad kita, bukan melihat diri kita, bukan melihat amal perbuatan kita. Amal perbuatan kita terkadang yaitu tadi ketika ada orang lain merasa khusyuk, merasa benar, padahal suatu kita sendirian tidak begitu, kan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qasdulan sedengan fil fakir dalam fakir wal hina lan sugih. Wong iku ben selamat iku merasa dirinya cukup dalam keadaan apapun, dalam keadaan kekurangan apapun, itu selalu merasa cukup. Coba kalau tidak merasa cukup, akhirnya ya wis royok orang kini beriku halal atau haram, tidak peduli, yang penting harus menjadi milik kita. Beda kalau orang itu merasa cukup, merasa qanaah dalam keadaan fakir pun tetap kehidupannya itu enak karena merasa cukup. Awalnya bayam sambel ya sipanan bayam sambel, blendir sipanan blendir. Jangan melihat yang lain-lain, melihat nanti pizza. Ayat tawassul tegese sedengan fil ma'isyati ing dalam penguripan bi alam yujawis lawan yang kurangi wati sapa akil fiha ing dalam ma'isyah al hada ing wates wa radiya lan itu sapa akil bidari lawan mengkono tawassul. Ini orang yang selamat yang nomor 2.
sedang saja. Coba uang itu bener duit dia ngomong kalau aku saya dan daripada digunakan mungkin itu klambi harganya 300.000 akhirnya itu bisa mau berbuat yang lain tidak bisa. Itu sederhana wae. Tujuannya pakaian itu hanya cuma untuk menutupi aurat. Itu tidak shopping film 60.000 sampai 35 itu kan masih banyak kelebihannya, akhirnya bisa buat yang lain. Beda kalau orang itu pengen kehidupan dianggap mewah glamor, padahal untuk dirinya sendiri masih kurang. Jadi antara bahasanya mungkin ngoten, saya itu tidak pernah belanja nyandang pakaian lebih dari 50 itu saya pikir sampai sekarang itu tidak pernah. Wis paling nonton ya 50.000, 60.000 itu sampai ratusan juga pernah. Ngapain? Buat apa? Kan gitu. 50 minggu yang penting bisa nutupi Allah. Pancen wong bagus dewasa busi kali beli baju yang harganya 600.000 wah sepuluh baik rumah saya langsung koyo haji ya boten desainnya wongnya itu merasa cukup sedang-sedang saja, kehidupan yang sederhana dan ridho apa yang sudah menjadi qadha dan qadar dari Gusti Allah. Wal adlu lan adil fi ridho ing dalam ridho wal qadha bilan jengkel. Nah jengkel itu sebenarnya mawon ojo sampai kebablasan. Itu terkadang waris repot ini. Bi'ayyal doga lawan yang kau bendu sopa akhirillahi karena Allah. Ya seumpama kita benci kepada sifat seseorang, ya bencilah karena untuk mencari ridho Gusti Allah. Akhirnya apa? Akhirnya kita bisa memposisikan diri kita untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah. Beda kalau jengkel atau bendu. Jengkel mangkau kita bukan karena Allah, karena nuruti hawa dan nafsu. Wah mangkau waris jual atau sikape. Nah dua bersikape. Ini yang sering terkadang kita itu tidak mawas ini. Akhirnya kita terjebak ke dalam nafsu kita. Mungkin contoh karena tidak sepaham dengan saudara kita, mungkin diajak kehidupan yang lebih baik menurut kita, kan menurut versi kita, bukan menurut versi dia. Kalau versinya dia kan kehidupan senangnya dia, padahal kita ingin menuntut yang lebih baik. Itu karena benci kita dengan tingkah laku mereka, berarti karena memang untuk mencari ridho Allah. Tapi juga ada batasannya, jangan sampai benci kita melebihi. Dalam arti apa? Jangan sampai malah benci kita malah dikalahkan oleh hawa nafsu kita. Itu. Wa amma muhlikatu lan anakun tapi perkara kang ngrusakake fasuku mongko iku madit syadidun kang banget ai kufrun tegese madit syadidun kang banget fala yu'ati mongko orang lakoni sapa akil
ing perkara alaihi kang tetep ing atase akil min hakillah saking hake Allah. Wong sing duluan medit karena ada banyak cerita dari medit eman miliaran ratusan juta. Ini cuma cerita. Kalau ditanya apalagi sampai minta hutang, wah sing duduke sambil ngawur malah seakan-akan kurang kabeh ke dalam kehidupannya. Itu semua ditebak. Apa meneh bari untuk duit miliaran ratusan juta cuma dimintai sumbangan untuk bangunan masjid gedine 100.000 mungkin 50.000 yo isih alasan itu wis banget gone mati. Itu uang sing mesti bakal celaka dalam hidupnya. Wahakul khalqi lan hakim makhluk. Hak makhluk itu juga ada contoh, apalagi kita sebagai seorang laki-laki sudah tentu rezeki kita itu untuk diri kita, untuk keluarga kita, juga untuk orang tua kita. Orang laki-laki kan beda kalau perempuan, karena yang memang wajib nafkah itu ya laki-laki. Wa fi riwayat dan ing dalam suci riwayat fasyukul muta'un mongko medit kang dituruti aiku belum tegese medit yuti kang anut ing medit sapa al insanu manungsa. Amma laukana anak lamun ono apa al-bukhlu medit iku maujud dan maujud finafsi dalam hati ghairu muta'in kang ora dituruti falayakunu mongko ora ono apa medit iku muhlikan rusak li'anahu krono satemene medit iku minas sifati saking biro-biro sifat al-lazimati kang tetep dinafsi kedue hati wahawa lan hawa nafsu mutaba'un kang hinut di ayat tabi'ah lawan yen rohanu sapa man ma ing barang yakmurkan perintahku ing man bi lawan ma apa hawa nafsune wong wa i'jabul mar'i lan oleh gawake manungsa binasi kelawan awak dhewe man aina turu tegese oleh ningali sapa manungsa ilaiha maring awak dhewe biaidil kamali kelawan peningal sempurna ma'anisyani serta lali nikmatillahi ta'ala ing nikmati Allah ta'ala wa ma'al alilan sertane ngamanake min zawali asangin ilangin nikmat wa aman darajatulan anapun kalwiro-wiro tingkah fa ifsya'u salami mawaikum lahirake salam ai idhadu salami tegesi lahirake salam bainan nasi yang dalam antara manusia di antusam lima kelawan yang kau urut salam sopa siro alamat yang atase wong arof takang waruh siro eman waman lan ta'rif waman lan waman ta'rif kang waruh sopa siro eman wa it'amu ta'amilan nguwehake panganan lidhoi bimaring tamu wal ja'i lan wong kang luwe wassalat lan salat sunnah bilaili ing dalam waktu bengi wan nasu alaihi utawi manungsa iku niyamun waktu turu ai tahajjud tegese salat tahajud fil jawfi laili ing dalam tengah wengi hala ghaflatin nasi ing dalam tingkah laline manungsa fi ladatin naumi ing dalam enake turu wa amal kafaratu lan anapun tami piro-piro pangwaktu dosa ai alati tegese perkara ada tuhan utawi adate alati kebiasaane antam huwa
iku yen to mlebur apa amati al-qati ata ing dosa cilik fa isbahul wudu'i mongko iku nyempurnake wudu bisa berarti ing dalam waktu banget atise sifat kata ini kelawan den waca fathah sin lan bae iku jam usabaratin jadi jama'i lafal sabarah bi fathi kelawan fathah sine fasukune mongko mati bae aikin ismamul wudu kita kese nyempurnake wudu fi waqti syiddatil bardi ing dalam waktu banget atise bi ayatia kelawan yen to nglakoni bisunanani kelawan sunah-sunah wudu wa naqul aqdami lan ngaleh pira-pira jamaah ila jamaati maring salat jamaah ai ila salati ma'al jamaati sertane tegese sertane maring salat jamaah lam tildoru sholati lan nunggu sholat baca sholati sakwuse sholat liyusolliya supaya sholat sapa wong lawan sholat fil masjid ing dalam masjid wa mislulan iku padane intildoru sholat intildoru kuli khairin utawi nunggu saben-saben kebagusan setiap kebaikan itu. Ini dari untaian kata, untaian mutiara kata yang ke-8 dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang nama aslinya yaitu Abdurrahman bin Syawin. Abu Hurairah niku berarti bapak kucing. Maksudnya niku cinta senang kali anak-anak kucing melawan baju juga itu mesti enten anak-anak kucing tidak nih tulang. Beliau bersabda, beliau mengatakan bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, ada 3 hal yang dapat menyelamatkan dari siksa dan ada 3 hal dapat menjadi sebab memperoleh kedudukan yang tinggi di akhirat dan ada 3 hal yang dapat menghapus dosa. 3 hal yang dapat menyelamatkan manusia dari siksaan Allah adalah yang pertama fakhosyatullahi ta'ala fisirri wal alaniyah, yaitu takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala secara rahasia dan secara terang-terangan ketika sedang sendirian maupun berada di tempat keramaian, selalu merasa takut kepada Allah. Yang kedua yaitu wal qasdu fil faqri wal ghina, sederhana dalam kehidupan dunia baik di saat fakir maupun di saat kaya. Sekaya apapun tetap sederhana, sefakir apapun tetap sederhana. Ngoten itu bisa dipimpin mewakili Pak Jokowi hingga diterima padahal sederhana pengen dipimpin wong sing pinter, wong sing gagah, padahal belum tentu bisa bekerja. Kan aneh manusia. Yang ketiga lagi wal adlu fi ridha wal ghadab, adil di antara senang dan marah, di antara kita itu merasa senang dan di antara kita sewaktu marah, itu harus bisa adil, bisa ridho, cinta terhadap apa yang sudah menjadi kehendak Allah.
marah kita karena memang mencari ridho Allah. Mesu nyatane yo gembeng rawane apa ya seneng wae. Iku terus 3 hal yang dapat merusak diri sendiri, 3 hal yang dapat merusak diri kita sendiri. Ini yang harus kita jadikan perhatian, kita jadikan pelajaran untuk diri kita sendiri. 3 hal yang dapat merusak diri sendiri adalah fasukhun syadidun, sangat kikir, medite wis duwe nanti pol-polan. Yang nomor 2, wahawa mutaba'un, mengikuti kehendak nafsu. Orang selalu mengikuti hawa nafsunya, keinginannya. Wis pengen apa turuti, jaluke apa harus dituruti. Itu wis termasuk tergolong orang yang suka mengikuti hawa nafsu. Padahal besok itu sudah pasti merusak diri kita sendiri secara otomatis. Cuman yang banyak manusia itu tidak merasa. Apalagi orang tua kepada anak itu, cintanya orang tua kepada anak itu pol-polan. Tapi terkadang cintanya malah melampaui batas, sehingga apapun yang diminta anak selalu dituruti. Padahal dengan harapan apa? Besok anak itu, ini orang yang belum bisa kembali kepada Allah. Pasti harapannya besok kalau tua, romansanya saya ngurusi anak-anak. Ini satu persepsi yang salah. Karena apa? Orang yang berpersepsi semacam ini berarti tawakal dan pasrahnya kepada Allah belum ada, malah pasrahi tawakal neng makhluk neng anak. Ini suatu perhatian. Memang itu benar, itu juga baik, tapi terkadang malah besok semua itu bisa menghancurkan diri kita sendiri. Sesuatu yang bisa merusak diri sendiri. Yang kedua tadi termasuk wahawa mutaba'un, selalu mengikuti kehendak nafsunya. Terus yang ketiga, wa'ijabul mar'i binafsihi, memandang dirinya dengan pandangan yang sempurna tanpa memandang akan kenikmatan Allah. Melihat dirinya sendiri itu seakan-akan sudah paling sempurna, tanpa memandang padahal ini semua hanya setitik secerca kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nanti ketampanan kita ketika kita diberi penyakit slow itu harus bingung, sakit gigi harus bingung, apalagi sampai muntabil yang tidak henti-hentinya. Akhirnya memandang ini, memandang orang penyakitan siapa sih yang mau itu. Makanya banyak orang tua bisa merawat 11-12 anaknya, 11-12 anaknya, merawat satu orang tuanya, yang pasti tidak ada yang sanggup. Senakan waktu apa wis kakek penyakit, wis sakit-sakitan. Jadi kehidupan dunia berbentuk apapun itu sudah pasti semuanya akan rusak, semuanya akan hancur, tidak ada yang abadi. Ini ada cinta abadi, itu hanya sebuah lagu.
cuma sebuah lagu cinta abadi. Cinta abadi hakikatnya ya cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah. Selainnya itu jangan dijadikan satu cinta yang diwajibkan, karena hukumnya ada yang sunnah, ada yang mubah, ada yang haram. Dulu saya pernah menjelaskan sewaktu ngaji hikam, itu ada ini pas siramakan boleh yang YouTube pernah menjelaskan hukum-hukumnya cinta yang dimakruhkan, cinta yang disunahkan, cinta yang wajib. Sedangkan tiga hal yang dapat menjadi sebab memperoleh kedudukan yang tinggi di akhirat nanti adalah fa'ifsya'us salam, membudayakan ucapan salam. Kalau sinten kemawon salam, paling boten salam senyum wonten, ojo kok among terus pokoke nyawang arep kaya ora ono menungso. Itu menjadikan diri kita mempunyai satu kedudukan yang bisa menyelamatkan kita besok di akhirat. Paling enggak senyum kita kan sudah mewakili salam kita, ya kan? Paling enggak bareng loroi tersenyum tibu mesti sing diloroi banter anggone mlayu nungi betul sampeyan mlaku nyuwun ora pinggir ana wong apa ana wong sing luwih tuwa paling boten sama senyum sudah mewakili salam. Tipu di ngomong semoga yang kedua yaitu wa'it'amut ta'am, memberi makan kepada tamu dan orang yang lapar, memberi makanan. Yang ketiga wassolatu bil-lail wan nasu niyamun, sholat tahajud di tengah malam saat orang-orang sedang tidur nyenyak. Itu dalam sholat malam paling boten tiada yang mengganggu, orang mau mengganggu paling boten ibadah itu iso khusyuk, iso temenanan, bisa khusyuk itu rakot temenanan boten, khusyuk itu bisa menikmati ibadahnya. Sama makan itu menikmati kan, nikmati makannya akhirnya yo enak iso iroso. Ibadah juga gitu, dinikmati akhirnya bisa menimbulkan rasa. Adapun tiga hal yang dapat menghapuskan dosa, ada tiga hal yang bisa menghapuskan dosa. Yang pertama, wa isbahul wudu fi sabaratin, menyempurnakan wudu di saat udara sangat dingin. Senalikane wati satise wudu itu nyandak banyu wis wati sing mau ning tetep dipaksa wudu dengan sempurna, itu bisa menyebabkan dosa-dosa kita dihapus. Masakan nanti saya dialami bagi sok wudu itu apa mengajar yang lain. Wanaqul abdani ilal jamaah, yang kedua yaitu melangkahkan kaki menuju sholat jamaah, itu bisa menghapuskan dosa. Yang ketiga, wantilul sholat dan sholat, menunggu sholat
sesudah melaksanakan sholat. Ya, contohnya kami nunggu ketika ada dan kita berangkat ke sholat ke masjid, mesti kan nunggu imam. Sholat sunnah riyen dan itu kan ini sholat jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'ah utawi pitutur atau kata mutiara untayan kata yang nomor 9. Qala dawuh sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam, ya Muhammad, aish ma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufarriqu. Ya Muhammad, Muhammad, aish uripo sira ma syi'ta sakarmu. Kalau ini sekarang wan urip kok seneng-seneng ngoten dicontoh mas urip kok seneng udah malaikat Jibril ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urip kok senengmu fa innaka moko satemene sira iku mayyitun bakal mati. Urip kok seneng-senengmu bakal kudu mati. Lianna akhirata krono satemene akhirate mati. Lianna akhirata hayy krono satemene akhirate wong urip iku mayyitun mati. Akhirate wong urip iku ra yo tetep kudu mati sih. Dan mabuk ana ning wong makrifat iku ya nalikane ning alam dunya. Sak sampune wong iku mati meninggal, kabeh ora kanggo kejaba amal tauhid sedekah jariyatin au ilmin yuntafa'u bi waladin sholihin. Wa ahbib lan seneng sira man ing wong sita sakarepmu. Wa seneng wong sakarepmu seneng wong fa innaka mongko sak temene sira iku mufarriqu wong kang misah bakale awakmu yo tetep pisah. Wis sak cinta-cintane awake dhewe ambek istri ambek wong tuwa kok yo meninggal do melu kan yo ngatuke kok makanan kok baik kok dewe malaikat Jibril tekan Nabi ngoten wis karepmu wae kok sakarepmu mukrono apa bakale awakmu yo mati. Tapi seneng wong yo seneng kok sakarepmu karena bakale awakmu yo pisah ora ono sing abadi. Sama nanti dulu ning TV berita artis-artis ngoten kok boleh nikahan nek miliatan takaruan ceritane padahal sebelumnya yo romantis banget kaya ning tatae yo agak sing pisahan. Istilah pakainya tak jelas. Ai mufarriqu tegese wong kang misah man ing wong sita kang karep sapa sira bil mauti kelawan mati. Wa amalan ngamal sira maing masyita ing maing barang sita sakarepmu sira kasarane tampuni ngoten. Fa innaka mongko satemene sira iku madziyun dan wawas bi kelawan li'anna ibadah krono satemene piro-piro kaulah iku madziyuna dan wawas kabeh bil amali kelawan piro-piro amali ibadah in khairan lamun ono apa
iku khairon bagus, fa khairun mongko utawi wales amal sing bagus. Wa insyaallah lamun Allah fa syarrun mongko wales Allah. Untaian kata atau kata mutiara yang nomor 9, pernah malaikat Jibril berkata kepada baginda Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad, aish ma syi'ta fa innaka mayyitun wa akhbib man syi'ta fa innaka mufarriquhu wa amal ma syi'ta fa innaka nazi'un bih. Jibril berkata kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hei Muhammad, hiduplah kamu sekehendakmu. Cara kene kok seneng-senengmu. Wah, ngaji karepmu, berarti karepmu. Hiduplah kamu sekehendakmu, maka sesungguhnya kamu akan mati. Dan cintailah orang yang kamu kehendaki, maka sesungguhnya kamu akan meninggalkannya. Dan beramallah sekehendakmu, maka sesungguhnya kamu akan mendapat balasan. Kalau memang amal perbuatan kita itu baik, tentunya besok akan mendapatkan balasan yang baik. Itu sudah menjadi sunatullah, hukum kehendak Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu asyiratun, utawi ditutur atau untayan kata yang nomor 10. Iku qala dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu nafar utawi tolong pantan iku yudillu ngauti ing salah satu nafarin sapa Allah tahta dhillin ing dalam ngisore iup-iupan, tahta dhilli arsyihi ing dalam ngisore iup-iupane arsy Allah. Yauman ing dalam dino waladila ora ana iup-iupan illa diluhur kejaba iup-iupane Gusti Allah. Ayo kiamat tegese dino kiamat. Al-mutawaddi'un suci wong kang wudu fil makani ing dalam waktu rekoso. Al-wudu ora banyu itu berarti ya termasuk rekoso. Al-wudu bawane waktu wis demek banyu ya sih merolong itu termasuk rekoso. Wudu itu bisa menyelamatkan kita dari apa panasnya ketika kita di padang mahsyar. Firman kali dalam waktu-waktu rekoso jamu makrohin ikut jadi jama'i lafad makrohin difadilin iklawan fakaimen waro ilanro ayi fi awqatil masyakoti tegesi dalam biro-biro waktu masyakot waya utawi waktu masyakot iku awqatul ganti biro-biro waktu neatis asyadidi kan buanan waktu yang kuatis banget. Kok isih tetap mengupayakan berwudu. Orang-orang yang semacam itu sudah pasti besok mendapatkan naungan atau lindungan dari Allah ketika tidak ada perlindungan lagi kecuali cuma lindungannya Allah. Apakah
Bismillahirrahmanirrahim. Wal masyi lan wong kang mlaku ilal masjid maring pira-pira masjid fi dulamin ing dalam waktu petang. Li ajli sholati krono are sholat ma'al jamaati sertane jamaah iku biyen. Saya iku wis padha kabeh. Ora ono sing petang. Wa mut'imul ja'i lan aweh pangan maring wong kang luwe. Seneng aweh makan maring kepada orang yang sedang kelaparan, itu juga besok bisa menyelamatkan kita dari dimana kita sudah tidak ada lagi perlindungan kecuali hanya lindungannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu, yang kata wal maqalatul hadiyata asyarah, utawi mengucap utawi dituturkan nomor 11. Kila ditakonake li Ibrahim maring Nabi wa Ibrahim alaihi salam, li ayyi syai'in krono endine suci-wici itakhoda dadekake kang sira sapa Allah khalilan ing kekasih. Suatu ketika pernah ditanyakan kepada Nabi wa Ibrahim, ya Nabi wa Ibrahim, karena apa Allah itu menjadikanmu sebagai kekasih, sebagai khalilullah? Qala dawuh sapa Nabi wa Ibrahim, isalah sati asya'a, lawan sebab perlu pira-pira perkara. Ikhtartu milih sapa ingsun amrallahi ing perintahe Allah Ta'ala ala amri ghairi ngerekake perintah liyane Allah. Itu abad ya, mendahulukan apa yang diperintahkan Allah. Itu abad, mengalahkan selain yang diperintah Allah. Awak dhewe jago ngambil pandan itu sahabat jago nih. Sekarang awak dhewe ngaji ambil jago nih, sahabat jago nih. Wa mahtamantu lan ora prihatin sapa ingsun bima lawan barang takal lapa kang nanggung sapa Allah limaring ingsun. Aku ora pernah prihatin sisuk iku nasibku piye yo ora, sisuk bakal apa yo ora prihatin. Mergo apa kabeh uripku wis ditanggung kalian Gusti Allah. Wis ora ono takdir meneh, seneng ngatur awak. Wis ora ono perincian memanage diri. Jadi bukan ngajine manajemen, sekolah manajemen ya keliru. Wong ora di tujuan urip. Neng mungguhe syaitan atau hilang, malah itu termasuk orang yang cerdas. Bingung gitu. Neng itu tetap bingung. Kita itu tinggal nilai yang mana, sing bener sing di, sing sae mungkin awake dhewe, sing pas kanggo awake dhewe, itu yang kita pakai. Aima kuntu tegese orang jumenengi sapa ingsun bi amri maklawan perkara tahan malakang wus nanggung sapa Allah limaring ingsun minarizki saking rezeki. Aku ora bingung wong rezekiku wis ditanggung Gusti Allah. Mbok iku saka ndi, mbok iku asale saka apa, min ghairi masyaratin. Sing penting ora bahayani kanggo atiku, sing penting ora bahayani kanggo diriku untuk beribadah kepada Allah.
urusannya Gusti Allah. Iku wa ma ta'asyaitu lan ora dahar waktu sore sapa ingsun. Aku yo ora mangan nalikane waktu sore. Aima akal tegese ora mangan sapa ingsun waktu masa ing dalam waktu sore. Wa madhabote lan ora dahar waktu isu sapa ingsun. Aima akal tegese ora mangan sapa ingsun waktu bodati ing dalam waktu isu. Ila ma'adhifi kejobo serta tamu. Nabi Ibrahim itu agak mangan, agak pengen mangan dan mesti boleh wong woro-woro boleh konsol jak mangan bareng. Nek ora ketara ora ketemu wong wis malah priyatine ra karuan. Maka ora ana wong sing bisa dijak mangan bareng. Inangkane waktu iso, waktu sore Nabi Ibrahim itu seneng nyawisake prasmanan cara kene. Wong sing miskin dijak mangan bareng. Nah ora ana wong miskin yo susah mbok mau. Sedih ora ana wong sing iso jak mangan. Ruwiyat yang ceritakan anak Musa menikah Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena ono sapa Ibrahim yang iku yang mlaku sapa Ibrahim ilan ing samil au milaini utawa rong mil litonabi mantrolong wong yang kulukan mangan sapa man malu sertane Nabi Ibrahim alaihissalam. Masih diceritake Nabi Ibrahim wis golek wong sudah si aturi samil rong mil tergolek wong sing bisa dijak dahar makan. Iku Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyata asyara utawi ditutup atau untai yang kata yang nomor 12. Andatil hukamai sanging setengah hukama ai antibadil kurubi tegese piro-piro doktere ati. Iku wong sing ahli ma'rifat hukama. Sekolahnya tingkat pertama sudah dijelaskan macam-macam ulama. Ada ulama ahli syariah, ada ulama sing boten ahli syariah neng ahli tonggo arti tegese ulama arif billah. Neng ada hukama nggih ngalim ilmu syariah nggih aline kafutuh hudurul qawi ma'allah termasuk mindatil awliya wong sing dadi kekasih Gusti Allah. Dan itu dawakan salah satu asya tufarijul sosok utawi perlu biro-biro perkara iku tufarijul sosok ngilangake apa telu al-sosok ing biro-biro susah. Ada 3 perkara yang bisa menghilangkan kesusahan. Bidhamil ghaib lawan lumai ghaib ay tarshifu tegese ngilangake apa al-humuma ing susah. Yang pertama yaitu zikrullah ta'ala, zikir ing Allah ta'ala bi'ai sifat dan lawan dintine sifat kanakan tinemu apa sifat kaya kula kaya yen komoso sopaman kasiron kalian agak la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Maka ada zikir, maka saking ada zikir sehingga apa susah itu yo hilang, sumpah yo hilang. Dan apa itu kok zikir bisa ke ahli zikir, ahli ibadah nyata ini bisa sumpah gue. Yo marco, zikir itu malah marco
dewi tameng, dewi senjata, dewi jimat apa? Dewi ngerayu Gusti Allah. Jaluk ning Gusti Allah men dituruti. Nah itu. Jadi ini akhirnya yo dikiris, yo ono kecerene orang dadi no ogate ati. Aubil munajati utawa kelawan munajat karena ya lupa kaya yen maca sapa man ya mugisa datang nolongi ya mugis ya Allah ya mugis ya Allah ya mugis kuliman lufin sampai wong susah nada kang undang-undang sapa malufin ku ing mugis wayang mujibaku limutorin lan edat kami nembadani sabun-sabun wong kami kepepet da'a kami nyuwun sapa mutorin wayang haliman ala kuliti hafwatin lan edat kang aris ala kuliti hafwatin ing atase sabun-sabun wong kang duweni salah aso kang durokoni sapa kudu ing halim waya wa iman edat kang jumenengi bil kifayati lawan kecukupan liman paling wong asaro kang nilai sapa man ala dunya ing atase ngereake dunyane man as'aluka usula ila ma la asilu ilaih as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing tuwan al-usula ing tumeka ila ma maring barang la asilu kang ora tumeka sapa ingsun ilaih maring ma ila bimauna tiga kejodoh kelawan pitulung tuwan wa daf'a ma lam nolak maring barang la uti kang ora kuat sapa ingsun dafa ing nolak ing man ila biwatika kejaba lawan kekuatan Tuhan wa as'aluka khairata fiha afiyah wa afiyatan fiha khairatun bi rahmatika ya arhamar rahimin niku jenengan dadi akhir semua sae wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan khairatan ing kesainan fiha ing dalam khairat afiyatan utawi afiyah wa afiyatan lan afiyah fiha iku ing dalam afiyah khairatan utawi kebagusan bi rahmatika melawan rahmat Tuhan ya arhamar rahimin heda kang luwih asih kang asih sedoyo waliqau awliyaihi lan tinemu pira-pira waline Allah minal ulama isangking pira-pira wong kang alim wasolihin lan wong-wong saleh wa kalamul hukama ilan ngendikane hukama ay ala ditegese kang yadulu nuduhake Allah di ala khaira ing atase kebagusan al khaira dunya ing atase kebagusan dunya wal akhirat lan akhirat niku yaitu makalah atau untayan kata yang nomor 12 sebagian ulama ahli hikmah yaitu para dokter ahli jiwa itu ngaji tauhid, ngaji ati, ngaji jiwa kanggo ngersi penyakit hati, penyakit hati boleh dokter motor itu repot. Ada 3 hal yang dapat menghilangkan kesusahan, yaitu yang pertama zikir kepada Allah, dengan zikir, catatan zikir yang benar. Maka dari itu kenapa zikir itu harus digurukan
sehingga zikirnya pas sesuai prosedurnya. Yang kedua yaitu waliqa'u awliyaihi, sering menemui para kekasih Allah. Para kekasih Allah termasuk orang-orang yang soleh, itu termasuk salah satu tombolnya hati. Yang ketiga, wa kalamul hukama'i, dan mendengarkan nasihat dari para ahli hikmah. Sekarang itu aneh, untayan kata semacam ini ya terlalu didengarkan. Apa itu jinane? Sedang saya Mario Teguh jinane apa? Motivator. Malah motivator sendiri ngoke. Buat asal usulnya sokonti, ya itu ya benar, sesuatu yang baik. Yang padahal ontian kata yang bersumber dari Al-Quran, yang bersumber dari hadis Nabi, yang bersumber dari para sahabat, dari tabiin itu banyak, dari para imam kita banyak. Malah gak ganggu, diganggu ke motivator. Padahal wong itu bisa bingung, bisa sumpah urusannya dunia dewi. Maka itu salisada asyara wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum